Por presenta? Bon nochi, mi nomber ta Rimber Bikker, hunto ku mi kinan mi tin Devin de Veer, mi tin Jomar Bukout, tambe mi tin Gilmar Cruz. Nos ta e kuatro kandidatonan ku ta bezig ta bai postulá nos mes pa drenta bestuur di AVB. Sigur awenochi ta ta un anochi hopi Manera ta bisa placentero ku nos por a papia ku e clubnan, invitá nan, introdusí nos mes pa asina nos por presentá kiko nos ta para p'e, nos vishon, nos ideanan, interkambiá tambe nan preokupashon pa ku loke ta pasando e último temponan den mundu di futbòl. Mi ta kere nos ta un tim yòn, hopi motivá, sigur nos tin kasi tres luna kaba ta meet apart. Pa ideanan kon nos por mehora kosnan ku ta bayendo kisas no bon ku por bai kisas mihor. Atrobe awenochi nos por a mira ku klupnan ta duna nos tambe e feedback kiko nan ta verwagt òf kiko ta nan preokupashon i tur eseinan nos ke trese hunto. Nos tambe ta bai bèk den nos seno pa asina por sigui i pa mehora loke nos kier bai traha pa mundu di futbòl en su totalidat. Bebe kon e kon e interkambio ta tanki clubnan awe? Bon, mi tin ku bisa mi ta haña kila bai bon, pero si mi ta sinti tambe ku tin basta preokupashon pa loke ta trata e clubnan. Mi ta kere ta duidelijk ku un parti di komunikashon, un parti di tambe finansiero, parti di update e clubnan, un di preokupashonnan ku por a sinti awenochi den e clubnan. I mi ta kere ta kosnan tambe ku nos kuater a bin ta papia di djele i p'esei ta kosnan ku nos ke bai mehorá pa loke ta trata ora ku nos logra, si nos logra drenta e bestuur di AVB. Kiko ta hasi nos diferente? Mi ta kere, bon, Gilmar ta bin su amplio experiencia di loke ta trata preocupacion di club mirando su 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 historia cu ta maneha e ekipo di Dakota cu awor el a retira como president. Bo tin un Devon tambe cu ta bin di un club, bo tin un Jomar cu su background cu loke ta trata structura. Ami por bin kisas bo bisa den mundo di di prensa cu mi por a wak ora cu e preocupacion si cu e clubnan, preocupacion si cu e hungadornan. Kiko nos por trese ideanan nobo i kiko ta hasi nos diferente mi ta kere ta e ora demostrá pa ultimo añanan ku nos ta move. Nos ta move, nos ta yòn, nos tin gana i nos tin smak i i i i nos no ta para ketu. Nos ta ègt pusha, nos ke wak kambio, kambio pa mehor. Nos no ta bisa ku tur kos ta bai normal, absolutamente ku no. Tin kosnan ku ta bayendo bon tambe, nos mester papia esei i p'esei mi ta kere, esei ta mi ta kere diferensia di nos pa kuaternan. Bon, si mi por grijp in riba esaki, e komunikashon ta keda ta un di e promé kambionan ku mester hasi. Hopi biaha, hopi años a tende di e parti komunikashon mester wòrdu mehorá. Mi ta kere ku mester bin mas tipo di reunionnan asina kinan ku tur e miembronan a lo largo ta e klupnan ta esun ku ta forma e federashon, informá riba loke ta e desaroyo di e stapnan, na unda bo ta, den ki stap, ki fase bo ta. Esei ta kosnan ku sigur nos ke ehekutá di biaha. Di mes traha riba e parti sigur, e parti finansiero ku ta un di e retonan ku nos a sinti den e klupnan awe presente ku ta un di e preokupashonnan masha masha grandi mes i ku sigur nos kier aportá i p'esaki aki por keda kla lo mas lihé posibel, nos pone nos aporte pa asina aki e fondonan por wòrdu destiná, por haya nan i por destiná esakinan pa e pòstnan i pa e klupnan den e kaso aki. Bon, sigur djakinan den parti di den nomber di e team completo di Jomar, di Devon, mi persona Gilmar y di tambe Rembert nos kier haci un invitacion na e clubnan, na e dirigentenan cu kisas awe no a logra bin, pero sigur pa djaluna awo 24 di juli na e sala di API ta bay tin e eleccion Pa kuater miembro di direktiva, kaminda ku nos ta invitá un i tur pa bin kòrda ku bosnan tin un ròl importante pa depositá bosnan voto di konfiansa. Nos ta pidié pa e tim aki pa asina aki nos haya oportunidat di por hasi e kambionan i trese un dinamismo den e futbòl di Aruba.